Pernah nggak kamu sakit tenggorokan, terus ngomong ke keluarga atau mungkin ke teman atau ke kerabat, habis gitu mereka bilang, minum amoksisilin aja, langsung waras atau langsung manjur, mantap. Padahal amoksisilin ini adalah antibiotik dan belum tentu sakit tenggorokanmu karena infeksi bakteri. Tonton sampai akhir. Halo Sobat Sehat, kembali lagi bersama Cece Apoteker di Tobat Tanya Obat. Pernah nggak kalian itu mengalami sakit tenggorokan, terus pasti yang kalian cari itu adalah pertama kali adalah minum obat. Ya, semua orang kalau sakit tenggorokan itu semua pada bingung ke apotek beli obat. Yang dibeli ini akhirnya macam-macam ya, antibiotik, kemudian obat radang, penyereda nyeri, macam-macam. Padahal sakit tenggorokan ini belum tentu harus minum obat. Nah, kebanyakan orang-orang ini justru minum obatnya adalah obat antibiotik. Nah, sering kan kita dengar kalau cerita ke tetangga, terus bilang, aduh sakit tenggorokan enaknya minum apa ya? Amoksisilin aja, Cefadroxil aja. Itu adalah contoh-contoh antibiotik. Padahal sakit tenggorokan itu belum tentu karena infeksi bakteri. Nah, penyebab sakit tenggorokan itu apa aja? Ada infeksi virus atau bakteri. Jadi belum tentu sakit tenggorokan karena infeksi bakteri. Bisa saja infeksi virus. Nah, sedangkan antibiotik yang tadi saya sebutkan itu biasanya untuk infeksi bakteri, bukan tuh infeksi virus. Kemudian yang kedua itu biasanya karena reaksi alergi. Jadi bisa jadi orang ini memiliki alergi terhadap makanan tertentu. Contohnya makanan manis, kemudian coklat, itu juga bisa menyebabkan sakit tenggorokan. Yang ketiga juga karena paparan udara yang kering. Jadi paparan udara kering itu bisa membuat kita sakit tenggorokan sehingga kita memerlukan banyak cairan sehingga kita tidak terkena sakit tenggorokan. Kemudian bisa juga karena naiknya asam lambung. Nah, kebanyakan orang kalau asam lambungnya naik itu bisa sampai mengalami GERD ya namanya. Jadi asam lambungnya naik ke kerongkongan kemudian menyebabkan batuk-batuk. Nah, batuk-batuk ini akhirnya menyebabkan sakit tenggorokan. Sebenarnya sakit tenggorokan sendiri itu bisa sembuh sendiri kira-kira 5-7 hari. Dan itu tidak memerlukan obat sama sekali. Apalagi kalau misalkan sakit tenggorokannya ini disebabkan karena virus. Kalau karena virus obatnya apa yang paling ampuh? Yang paling ampuh adalah sistem imun. Jadi tinggal kalian beristirahat, kemudian sistem imunnya dinaikkan, minum vitamin, nanti bisa sembuh dengan sendirinya. Oke, kali ini Cece Apoteker mau memberikan obat-obat alami apa saja untuk meredakan sakit tenggorokan. Karena kalau kita sakit tenggorokan memang tidak nyaman ya. Jadi aktivitas juga nggak bisa, kemudian makan sesuatu juga menelan itu sakit. Jadi kalau tidak diobati juga bagaimana? Harus diobati, tapi ada obat yang alami bisa didapatkan dengan mudah di rumah saja. Oke, yang pertama adalah daun salam. Siapa yang nggak tahu daun salam? Pasti tahu ya daun salam. Bisa diperoleh di mana saja dan ini biasanya dipakai untuk masakan. Daun salam ini diam-diam memiliki sifat antivirus dan antibakteri. Jadi kalau misalnya sakit tenggorokan kita udah tahu nih menelan nggak enak, kemudian kita pakai daun salam ini untuk obatnya, bisa jadi kita bisa sembuh karena dia memiliki sifat antivirus dan antibakteri. Dan dia juga memiliki sifat analgesik serta antiinflamasi. Jadi antiinflamasi ini adalah radang ya. Jadi untuk mengobati radang. Kalau memang sakit tenggorokannya ini karena meradang, bisa juga disembuhkan dengan daun salam. Dia juga memiliki sifat analgesik, yang mana analgesik itu gunanya untuk pereda nyeri. Selain itu, daun salam ini dimanfaatkan untuk mengobati batuk dan mengurangi lendir. Jadi kalau batuk-batuk kemudian lendirnya banyak bisa juga diatasi dengan daun salam. Caranya gimana? Caranya tinggal 2 lembar daun salam, itu boleh yang fresh atau mau yang kering juga boleh. Kemudian direbus dengan air mendidih kira-kira 5 menit, kemudian airnya diminum. Seperti itu saja, simpel kan? Yang kedua yaitu kapulaga. Kalau nggak tahu kapulaga ini saya kasih gambarnya ya. Kapulaga ini punya kandungan minyak atsiri. Yang mana minyak atsirinya ini berfungsi sebagai antibakteri atau antimikroba. Jadi kalau misalkan memang buat pecinta bahan alami yang nggak mau bahan kimia,
bisa memanfaatkan kapulaga ini kalau mengalami sakit tenggorokan yang diduga karena infeksi bakteri. Dan bisa juga untuk mengatasi batuk serta mengencerkan dahak. Caranya seperti apa? Tinggal ditumbuk kasar kemudian direbus menggunakan air mendidih. Seperti itu saja. Dan itu sangat simpel, bisa didapatkan, bisa dibeli di pasar aja dengan mudah ya. Kemudian yang ketiga ada jahe. Jahe ini semua orang pasti sudah tahu. Kalau misalkan tenggorokan gak enak nih, kering, semuanya pasti cari air jahe. Kenapa? Karena jahe ini memiliki kandungan yang namanya gingerol. Jadi kandungan gingerol ini kenapa bisa melegakan untuk sakit tenggorokan? Karena dia berfungsi sebagai antiinflamasi serta memiliki sifat analgesik. Caranya seperti apa? Tinggal iris tipis, kemudian tinggal direbus dengan menggunakan air mendidih, airnya diminum. Yang keempat adalah madu. Madu itu memiliki sifat antioksidan serta antibakteri dan juga sebagai antiinflamasi. Jadi kalau misalkan minum madu ini caranya boleh langsung menggunakan sendok ya, 2 sendok makan. Mau langsung dimakan saja madunya, langsung kemudian minum air, atau dilarutkan dengan air hangat itu juga boleh. Nah, tadi kan ada macam-macam yang saya sebutkan ya. Jadi ada daun salam, kemudian ada kapulaga, kemudian ada jahe. Kalau buat kalian yang nggak suka minum itu karena rasanya yang getir atau pahit, boleh dicampurkan dengan madu ini. Jadi kalian bisa mendapatkan manfaat tambahan. Kemudian yang kelima adalah bawang putih. Jadi bawang putih ini semua sudah tahu bahwa bawang putih ini memiliki sifat antibakteri, antivirus, dan anti jamur, lengkap plus-plus ya. Caranya adalah sebenarnya yang bagus adalah dikunyah mentah. Cuman karena beberapa orang tidak suka dengan rasa dan baunya, bolehlah dengan di jus, itu juga boleh supaya lebih gampang untuk mengkonsumsinya. Nah, sekali lagi Cece Apoteker tekankan bahwa cara-cara alami atau obat-obat alami yang barusan Cece sebutkan ini belum tentu efektif untuk semua orang. Kalau memang sudah melakukannya tapi sakit tenggorokannya tetap ada, tidak kunjung mereda, maka memang pencegahannya harus menggunakan cara medis. Pertanyaannya adalah, boleh nggak ya minum obat sakit tenggorokan yang dijual bebas di apotek? Kalau kalian ke apotek kan pasti mbak-mbaknya ngomong minum obat ini aja. Pasti banyak ya obat bebas yang dijual di apotek. Jawabannya adalah boleh, tapi ada tapinya. Kalau tenggorokannya masih sakit dan muncul gejala seperti demam tinggi, sesak nafas, batuk berdarah, bahkan sampai susah buka mulut, langsung periksa ke dokter aja. Jadi obat-obat alami yang Cece Apoteker tadi sebutkan itu untuk membantu meredakan. Apabila kalian masih 1-2 hari mengalami sakit tenggorokan, boleh dicoba pakai obat alami dulu. Kalau memang sudah dicoba tidak mempan, mau pakai obat yang ada di apotek juga silahkan, boleh. Tapi kalau sudah sampai lebih dari 7 hari tidak kunjung membaik, langsung aja ke dokter. Barangkali memerlukan obat seperti antibiotik. Oke, sekian dulu video Cece Apoteker kali ini. Apabila ada yang mau ditanyakan, boleh tulis di kolom komen. Semoga video Cece Apoteker ini bermanfaat buat semua sobat dimanapun Anda berada. Nantikan video Cece Apoteker lainnya dan jangan lupa untuk follow akun TikTok dan IG dari Cece Apoteker ya. Sampai jumpa di video berikutnya. Sehat selalu. Oke, kali ini Cece Apoteker mau memberikan obat-obat alami apa saja untuk meredakan sakit tenggorokan. Oke, yang pertama adalah daun salam. Siapa yang nggak tahu daun salam? Pasti tahu ya daun salam. Yang kedua yaitu kapulaga. Kalau nggak tahu kapulaga ini saya kasih gambarnya ya. Kemudian yang ketiga ada jahe. Jahe ini semua orang pasti sudah tahu. Kalau misalkan tenggorokan gak enak nih, kering, semuanya pasti cari air jahe. Yang keempat adalah madu. Madu itu memiliki sifat antioksidan serta antibakteri dan juga sebagai antiinflamasi. Kemudian yang kelima adalah bawang putih. Jadi bawang putih ini semua sudah tahu bahwa bawang putih ini memiliki sifat antibakteri, antivirus, dan anti jamur, lengkap plus-plus ya.